Pourquoi vouloir rentrer dans des cases alors que nous sommes beaucoup plus complexes que ça ? Un jour, j'ai voulu faire un quiz pour savoir quel environnement de travail était fait pour nous afin d'améliorer sa productivité. La première question était le type de musique que nous écoutions quand nous travaillions. De la musique dynamique, de la musique douce, le silence. Le quiz s'est arrêté là pour moi, car je pouvais cocher ces 3 cases. Et non, il n'y avait pas de proposition qui prenait le pas sur une autre. Cela dépend de mon humeur et de la tâche que j'ai à accomplir. On aurait pu ajouter que parfois j'écoute des podcasts informatifs, introspectifs, drôles, divertissant. Ça dépend. En fait, chez moi, ça dépend souvent. Travail en équipe ou seul, ça dépend. Tenue neutre ou colorée, ça dépend. Thé ou café, ça dépend. Cela fait très longtemps que je voulais tourner une vidéo de ce type, aujourd'hui avec voix off, et juste montrer une partie de mon quotidien, sans le commenter, en laissant les images s'exprimer d'elles-mêmes. Mais je me disais que ça ne serait peut-être pas captivant, peut-être pas intéressant pour les personnes qui me regardent. Mais si on me demandait, tu préfères les vidéos où tu apprends quelque chose ou celles où tu contemples ? Devinez ce que je répondrais. Alors pourquoi ne pas essayer ? J'aime bien être dans ma bulle, comme là. Je fais mes trucs dans mon coin. Et je suis bien ainsi. Mais parfois la solitude me pèse. J'aimerais avoir des gens avec qui discuter, échanger sur le travail en cours, ou sur toute autre chose. Mais on ne peut pas tout avoir, et c'est normal. Parfois tout va bien, parfois tout va mal. Ça dépend.
Parfois, j'aime faire des vidéos où je partage des informations, où je peux donner des conseils, et parfois, je n'aime pas parler. Parfois, j'arrive à créer un peu de contenu, faire des photos, partager mon quotidien, des croquis, et parfois je n'y arrive pas, ou je n'en ai pas envie. On nous demande d'être stable dans un monde instable et avec un cerveau qui en fait souvent qu'à sa tête. C'est le cas de le dire. On ne se permet plus d'être nous. L'essence même d'un être humain, c'est d'être changeant, d'avoir des émotions différentes selon ce qui se passe dans son corps et dans sa vie. Quand on nous demandera à l'avenir de nous qualifier,
de donner clairement nos préférences, autorisons-nous à dire « ça dépend ».